Selam aleykum, bereket be. Baş. Merhaba. Parlamenterê me Ahmet Kuvvet be cora, bereket be. Selam. Selam. Merhaba, merhaba cora. Gel gel. Merhaba. Çan baş, duruma baş. Wala baş, esnaf ziyaret kırın, esnaf baş, ser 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 kerem çok. Gerek boş, wala esnaf E tamam ser ser. Daha memnun oldum. Ser ser. Biz kaç demek? Merhaba. باشه باشه تمام تمام نه نه مثلا اونی هم هفته ببینید یعنی 28 نه تا موزان گرم امی بشین بله دایی بله بله دایی چینی بره هاتم برات نه بره بله دایی هم ببر آره آره مدام هم تا تواینه Şu her kahile. Ege becari tam biçer. همه خواهی سون خواهی برا جوانی مزعفن هر مالی را جوانی Ben de مزعفن hamur ola da سر جمع بکرک خدمت کن Taşlı Kur'an'ı bir sahibi yapar. Çok da güzel. Ne boş, ne boş. Tabii çay bakma. Gel ekspos. Kaç demek? Şu hava kadar sandık sandık kahile Merhaba bu. Hayata HDP ya DBP ya Yeşil Sol Parti. Vekilim ya Ahmet. Selam aleyküm. Canım baş. Bak Diyarbakır'a. HDP ya DBP ya Yeşil Sol Parti. Apo evet fazla. Apo merhaba. Ha baba. İnşallah izin ha خودی vi duri gümbür gümbür. Gümbür gümbür. Hadi biz daha خودی. Gelek sakın her hebi inşallah. Tamam. Çay kemin hemen. Gelek spor. Madem ticaret. Tamam. Gelek sakın. Mala var. Boş selamet Boş gerek gerek. Yorum ben merhaba. Apo düşemeyiz. Tamam. Hep gel. Gel. Afiyet olsun canım. Afiyet olsun. Gel ekspo şart kıma Boş. Boş. Danke, zeig. İnşallah. Seserini, serçenin. Apo seserini. Ne hadi uga rasına ki kare vaye. Başı gelir ve harda roza. Seserini apo serçenin. Seserini serçenin. Nereden geldi maşallah. Çok. Ben derden olsa bir şey Diyarbakır'ı ne? Ez tezeyim Diyarbakır. Evet. Deryavi ez arıyım. Serçenin. Seserini apo. Yani şu Erdoğan'ın elini maşallah. Tamam apo. Tamam serserini. Serçenin. Ama ben ha. Boş. Vay boş sensin. Boş. Beraber mi baş? Beraber mi? E tamam. Ki orada acı kun ne var? Evde yok kapı beraber tanacı. Gene merhaba dedim boş. Selamet. Başın gel selamet. Genel Başkanımız Bedirhan Peki merhaba. Hoş Sağ herhalde. Peki merhaba. Gelin memnun bu. Emre hizmete kin. Camiye kerem gel çay. Na خدایم دیگرم من گفت و نته برکت باید تجربه. Kim ne yapıyor içeride?